að langa mig eiginlega bara að kenna kóngin inn. Hann er með eitthvað harðasta intro-lag sem hefur komið svo far held ég. Þetta er... Ég veit ekki hérna, ég kann þetta lag ekki utan af. Þetta er búið að harna, nei þetta er engin texti í því, sko. Þetta er alveg hart, sko. Já. Fáum það bara í gang. Já. Wow. Jesus. Vel hátt, já, já. Herru, Kári Árnason, gjörðu svo vel. Já. Það er text. Velkomin. Takk fyrir gælna. Herru, intro-lögin er orðin vel hörð. Já. Við verðum nú að byrja á, hvað er þetta? Það hafði aldrei séð Snatch, eða? Er þú Snatch? Nei, Siggi Höskuld sagði að vera besta mynd alltaf tíma. Já. Þetta er þegar hann er að koma inn í hringinn. Fyrst að þetta var intro-lag, það er ekki oft sem að þeir fær sitt eigið intro-lag, þá var það að vera þetta, sko. Svo einfalt er það. Annars er þetta að vera í Brain Police. Ef þú stíð inn í hringinn, eða? Nei. Nei. Ekkert svoleiðis. Nei. Þú var ekki að góðu það, samt? Nei, ég held ekki. Nei. Þú veist, jú, örugglega, ef að, þú veist, allt væri undir, sko. Já. Lífið væri undir, en nei, látum við bara að vera. En skákmaðurinn Kári Árnason, varst nú aðeins að segja okkur fyrir þátt að þú komst úr miklum skák skóla, en þú svona lést kannski, lést skákinni vera að mestu litið eða eitthvað? Já, við hérna rétt og var Norðurlandameistari og minn besti vinur var þar á öðru borði. Já. Mikill tarpmaður, þeir pökkuðu því bara saman. Já. Komum heim með bikarinn. Já. En skák áhugi minn var ekkert meiri í kjölfarið, sko. Nei. Aldrei æfti það neitt hann innum við þig? Nei, ég er bara... Pabbi mikil skákmaður líka og ég held að hann hafi nú aðalega ekki haft þolinmæði að kenna mér þetta frekar en ég hafði haft litla þolinmæði, sko. Já, vorum að tala um fyrir þátt, hver er svona bestur í landsliðinu? Hver er að pakka mönnum saman að hæri vinstri? Þeir eru nokkri góðir en sko, Viðar er held ég bestur að þeim. Já. En ég veit náttúrulega voru að líti þetta en hann er svolítið digubarkarlegur þegar hann er búinn að vinna fyrir mikið fyrir því. Já. Svo er Raggi sennilega í öðru seti, myndi þetta. Já. Já. Já, Viðar var helviti góð þegar að metti, sko. Já. Já, Viðar. Já. Já, ég trúið því. Ég veit að Viðar er spenntur að hann ætlar að challengea þettir. Já, það er svolítið. það er svona álíka ójafn leikur og já. Þegar við vorum að æfa saman. Já, þú varst eitthvað búin að segja mér frá því. Hvernig var það, segirðu? Ég, hann bara skoraði ekki mark. Og það var sama hvort það var landsliðið að Malmö... Ég held hann að skora eitt mark á landsliðsæðingum þegar við erum ekki í samanliði. Og hann skoraði ekki Malmö í hálfu árið sem hann var hann. Já. Skoraði eins og er leikinn, það var gott hjá hann. Já, en ekki þegar þú varst áfætt. Ég man ekki eftir allavega. Nei. Var hann orðið pyrr, eða var þetta eitthvað sem við tölum um? Já, bara tölum um þetta daglega. Hvort að það kæmi nú í dag og eða morgun eða hvernig hann ætlaði að hafa það. Já. Aldrei kom það. Svo kom þetta bara. Hvenær færið fyrst kalli í meistaraflokk? Það er sennilega á miðári í öðrum. Eða, gæti verið yngstári. Það ég held ég að spila einn leik á yngstári. Við erum Bjössa Bjartmas þegar hann var þjálfari. Skoraði mér þessu. Já. Sem við vorum að spila á Valbjarnarvellinum, ekki móti Þrótti, það var eitthvað að Víkinni eða eitthvað. Það var heimaleikur okkar. Já. Man ekki móti hverjum, og skoraði rosa mark, sko. Herðu, það eru fleiri stig í hús. Herðu, bingo! Þú vannst! Fyrsti sigur kvöldsins. Herðu, það kom með 1860 elvostig. Já, þurfum við að ræða það eitthvað? Ok, við gerum eitt challenge, það er ekki búinn leikur, hann leikur einum leik, aðsækurinn yfirgefi svæði. Það var drottningunni, það er samt hættur. Það þórir ekki að vinna. Nei, ég held að menn sem er... Það er Siggi Höskvíts. Þetta er rándýrt. Ferðan í Val, svo ferðu aftur í Víkinga eða hvað? Já, fór bara strax hálf ára sinna. Já. Og færðu þá alveg tækifæri eða? Nei, þá sem sagt er ég náttúrulega bara yngst ári öðrum ennþá. En þú ert svona ung? Já, ég er bara, og þú veist, þá byrja ég eitthvað að banka dyrnar og ég var og eru búin að ráða Ingvar Jóns sem þjálfara. Já. Og hann snýr öllu við í Víkinni, byrjar að rekrúta stráka úr hérna, öðrum hverfum og svona, þú veist, fjölgar í liðin og verðum bara góðir, sko. Vorum í fyrstu deildinni, komum strax upp og spilum í A-deildinni, eða sem sagt í B-deildinni. Já. Og komumst beint upp með FA og það var alltaf svaka rimmur, sko, með já. Emil Hallfreðs og hérna Hannes Þór. Já, ég veit hvernig. Og hérna, ekki Hannes Markmaður. Nei. Og þetta, já. Hann er síðið ekki? Jú.
og hérna og, já þanna já það var bara þetta leið svona þetta var bara upp á við eftir það eftir ég kom til baka sko. Og hver er þjálfari Víkinga þarna fyrsta almennilega sísonið? Sko Luka er fyrst þegar já. Ég er svona þú veist kominn í kringum liðið og er að spila en svo tekur Siggi við. Siggi Jóns. Já. Og hann var búinn að reyna að sæna mig í FF sko, sem FF þjálfari. Já. Eftir einhvern leik sem við spilum við þá í Keflavík í Reykjavík móti eða hvað þetta heitir hann. Og ég bara hafði ekki áhugað því, bara orðin það mikill Víkingur, mér langaði ekkert að fara. Nei. Og þú veist, við vorum allir að stíga okkar fyrstu skrifi í meistara saman. Mm-hmm. Þú veist, Einar Oddsson spilaði marga leiki, Harald Ómarsson spilaði líka marga leiki fyrir Víking. Vigg og allir strákar ja. Úr hverjunu, þannig að mér langaði bara að vera með þeim áfram og sjá hvert það myndi leiða í raunni. Það við erum að falla tíma en ég veit ekki hvað er í. Ok, mér langar að taka spurningu frá Tómas Þór, Þórasinni. Já. Hann spyr, hefur, eða sagt, hvað ætlar að gera þegar skórnir eru farnir á hilluna og hvenær verður það? Og svo í kjölfarið spyr hann, hefur þú áhuga á því að vinna í sjónvarpi til dæmis? Af því það er laus sæti í vellinum. Eitthvað að gera? Já, ég var alveg til að skoða það, en þetta er náttúrulega rosa, þú veist, ég nefn ekki, þetta er svaka tímafrekt að vera að gera research og hérna, setja í stúdíó, þú veist, bara alla laugardag og sunnudag. Já. Það er svolítið mikill tími frá fjölskyldu og öðrum áhugamálum, þannig að jú, ég get alveg hugsað mér það, en þetta er, þú veist, það þarf náttúrulega Það er ákvæmlega að borga. Ég ætla að segja að Tómas þarf að lifa veskir. Sko, já, nei, en þetta er, mér finnst, ég hef alveg gaman að þessu og hérna. Horfir mikið að koma það? Þú veist, í þessu COVID ástandi á hætti, er bara eiginlega ekki neitt, sko, en já, ég horf alltaf aðeins með raugum. Já, þannig þú ert alveg tilbúin að skoða það fyrir réttan sviðið. Nei. En þú ert sennilega bara spenntari fyrir því að snuttast í útsendingunum og sjá og gera græða fyrir þessu. Já, alveg segja, það er búið. En það var líftíminn í því, sko, gæinn á mixboardinu er víst bara eitthvað fárlega stuttis. Bara stærst auðvitað, myndald með ekki hreyfast í beinni útsendingu og svo fræðins. En að, jú, ég hef alveg áhugað því og var alveg gaman að prófa það, sko. En kannski ekki committa mig í heilt season, bara alla lögða og sunnudag. Það er bara kom inn og eitthvað svona. Já. Hefur einhverja hugmynd í dag hvað þú hefðir kannski, hvað hefðir langað að gera ef þú er ekki orðið fótboltamaður? Það er rosalega erfitt að segja, sko. Þetta er einhvern veginn, lífið tekur þig bara í einhver átt, skilur þig og ég ætta. Hvenær vissirðu það bara, veist, ok, ég er að fara að vera atvinnumaður? Ég vissi það aldrei, sko. Það var bara Siggi sagði að þú veist, ég ætti alveg potential í að gera eitthvað og þá svona beit ég það svolítið í mig og ég fór alveg á einhverja reynslur í, þú veist, á miðári í öðrum og svona mm-hmm. og þú veist, það gekk ekki eftir en til Holland svo eitthvað og meittist og ég erum bara guðslíðandi fegin að ekki farið svona ungur út, já. Sko Þú veist, betra að klára mennt og bara spila bara hérna heima, mm-hmm. þetta er alveg fótbolti, þú veist, þetta mm-hmm. Í gamla daga var þetta alltaf, þú veist, hára á bringuna að spila í þessu, sko Já, það hengi var alveg harkan sex, sko Já Lélegi vellir og bara djöfulgang Ekki gerðu ykkur stafa Nei, lítið dæmt, sko, og svona Þar fram eftir götunum, en hérna, en svo er ég bara allt í einu, svo fekk ég tilboð frá IFK og Það var nú bara, ég hefði ekki getað að lifað af á þeim pening, sko. IFK á Gautaborg sem kollinn. Já, Gautaborg, já, einmitt. Og afþakkaði það, svo kom þetta í Jurgården tilbúið í framhaldinu og bara, þú veist, þetta var bara annarkvort gerir þetta núna aldrei, þannig að ég hætti bara í skólanum og kýldi á það. Og það, fyrst í samlingunum, það voru bara þar það er núðlusúpa og allir pakkinna ekki Nei, þetta er ekki hálaun, sko. Nei. Þetta er náttúrulega bara grænt. Já, þetta er árin, sko. Gluggi. Já, þetta er það. Og þú ferð, sko, ég ætlaði reynda, við ætlaðum reyðuballa fyrir þess að fatta þessi þátti getur ekki verið 8 tímar, sko. Nei. En þú ferð svo til AGF eða ekki. Já. Og var það, fannst þér að vera að skrifa upp á við eða var það? Nei, ég man því kom, ég var bara í sjokki hvað þetta var mikið skrif niður á því. Já, það? Þetta er bara, þú veist,
það þurfti bara management, skilur við. Það er eitt að vera með agent og svo er management, þú veist, hvaða move átt að taka. Og þegar enginn í fjölskyldunni hefur verið í þessari stöðu sem atvinnumaður að láta einhver 22-ara, 30-ara, 4-ara strák taka ákvarðanir um hvert hann fer út frá knattspyrnulegu sjónarmiði, þá er þetta aldrei neitt annað en skref, hliðaskref í besta falli. Já. Og þú veist, einhvers konar agent management hefði bara bannað þið í raunni út frá sko, svo er náttúrulega persónuleg sjónarmið líka í þessu, en hérna, en út frá fótboltalegu standpoint þá hefði þetta verið stoppað af sko, hefði það verið í lagi sko, og lætur ekki einhvern strák bara sem er að reyna að gera eitthvað í þessu taka. En þannig er þú startið bara í djörgardin, bara besta leiðin sem þú, en það ekki það? Jú, þú veist, ég var mikið meittu seinna tímabilið, þannig að það voru einhverju í spila einhverja leiki, en árið sem ég kom þá spilaði alveg einhverju 20 leiki. Já. Að hvað, einhverjum 30, einhvers leis. Og ert í AGF hvað lengi? Eitt? Ég er í AGF í 2 ár. Já. Samlík af Plymouth? Já, fæ samning, bara háls á samning og ég... Já, hann treysti. Já. Já, þetta er náttúrulega bara einhver reynsla, einhver jólasveit mættur á reynslu og stendur sér ágætlega í eina viku eða eitthvað. Já. Og hefur gefið með hálsasamning og svo sé ég bara opportunity að það er allir hafsenda liðsins meir og minna meittir eða í banni eða eitthvað. Og þú búin að vera með maður? Já, ég bara, þetta er bara minn sjens að koma inn í liði hérna. Bara, ég get verið að spila hafsend sko, þó ég haf aldrei gert þetta í rauninni. Nei. Og hérna, þetta var bara svona trial by fire að hérna fara bara í champ þar sem þetta er bara, og þetta hentaði mér svo mágætlega, þetta er svona hörkubolti, þetta er bara návi og djögulgangur. Já. Og hérna, og þú veist, svo hjálpar alltaf að geta lesið leikinn ágætlega, þannig að þetta var bara besta move sem ég gerði, sko. Já. Og hann trúði mér ekkert, Paul Sturrock, hann var bara, ertu viss? Sáðalegu augun á mér að ég var að ljúga hann, sko. Ég bara, þetta er eitt mál, eitthvað svona. Og bara Darby County og útivöll í fyrsta leik. Og hvernig gekk þetta? Gekk mjög vel. Já. En við töpuðum 1-0 á 90. mínútu. Og hvað er með þetta í hafsveitum? Var einhver til að haldi í höndina og til að byrja með það? Það er ekkert svoleiðis þarna, sko. Þú þarft að earna, þú veist, það, sko. Eitthvað svona partnership, sko. Já, þú mætir ekki það í fyrsta leik. Nei, og hann er eitthvað að hjálpa þér, sko. Nei. En það ég í rauninni eignaðist ekkert þannig samband nema í Róðaram, sko. Já. Þá eignaðist ég þannig partnership, sko. Þannig við rennum hratt yfir þetta. Plymouth, svo ferði hvert? Svo fer ég Aberdeen. Já. Þegar Plymouth þurfi gjaldróða. Aberdeen, við komum betur á það setna í þettinum. Já, svo aftur. Aberdeen og hvernig, skoski boltinn með Championship, gæðilega þessi? Ekki sömu gæði en sami hraði og djögulgangur. Þó að þeir hafi ekki sem... Meiri gæði skoska? Nei, meiri gæði Championship. Já, ok. Alveg klálega, sko. Já. Meiri peningu, meiri gæði, það er bara, já. En þú vildir taka múfið, eða? Nei, það var bara, sko, Plymouth voru hann í gjaldróta. Já, hann gjaldróta. Og heldu á mínu fótbolta leifi innan Englands, þannig ég þurfti bara að koma mér í burtu og það var eitt félagi minn úr Plymouth búin að taka múfið til Aberdeen, kemur frá Chris Clark. Mm-hmm. Og bara lofsöng klubbinn og allt það, og þannig að ég sænaði hjá þeim. Já. Og það var bara frábært ár sem ég átti það, sko. Og hvað voru það endi í deildinni? Við vorum einhverstað neðarlega, sko. En þú veist, ég persónlega var að spila bara frábærlega og var svona svissa á milli miðjunar og hafsends og var bara fljótt aðal maður í liðinu, sko. Já. Og hérna, en svo svona undir lokin dalaði þetta og sem gerði mig mjög erfitt fyrir út að ég afþakkaði samningstilbúði frá þeim. Það var, þetta er ekkert voðalega skemmtileg deild, sko. Nei. Spilar 3 umferðir og þetta er alltaf sömu liðin ógeðslega kalt alltaf og þetta er svona, þetta er ekki skemmtilegast deild. Já. Þannig að ég vildi fara aftur til Englands og... Fórst dóttir djúft eða ekki? Jú, út af því að ég bara endaði seasonið, eins og þau segja, eins og back of shit. Aha. Bara gat ekkert, síðustu svona
Ég veit það ekki, áttaleikinn eða eitthvað. Bara eftir að hafna samvistirbúðinni? Já, þetta var eitthvað, þú veist, það voru svo orðróman, ég var alveg í Rangers á einu tímabili og þú veist, einhver bara hörkulið, sko. Já. Svo bara gerðist aldrei neitt. Og það hefur bara farið í hausinn á mér, ég veit ekki alveg hvað gerðist, þú veist, þetta var ekkert meðvitað, sko. Nei. En ég fann bara að formið dippaði og það endaði bara að ég fór í lík tvö, sko. En þeir svo sem, það var alveg... Hvernig er að spila í D-deildar Englandi? Það er alveg deild, sko. Það er ekki fyrir hvert sem er, sko. Nei. Það er bara... Þú veist nokkur auka bringu að fara eða ekki? Jú. Já. Bætt á frá því í íslensku deildinu. Það er bara, þú veist, boltinni bara í loftinu og spilandi á karteflugörðum og það er... En þú veist, þú lendir alveg á flottum völlum, svo sögufræðum liðum að spila og þetta er gaman að spila í þessari deild ef þú ert á réttum aldri og svona rétt fitness level, sko. Það er svo síðan fann fyrir því kom aftur til Aberdeen en ég var bara alltaf gamall í þetta game, sko. Já. Þetta er alltof mikill hraði, þú veist, ekki þá haldir ekki menn á spretti eitthvað svoleiðis, heldur bara, þú veist, þú ert bara að gasa, sko. Já. Þetta er bara fram og tilbaka endalaust, sko. En farið beint upp, er það ekki það? Jú, við förum bara doppul. Já, takk ég back to back. Já. Komnir í Championship. Já. Tekur þú season með þeim þar. Já. Og höldum okkur uppi sem var alltaf bara planið, sko. Já. Steve Evans þjálfari. Steve Evans, já. Sá besti. Heldur betur, eitt svo besti, eitt svo allar besti. Og þetta eru þau. Kristofur Orri spyr, hvort var erfiðar að eiga við Cristiano Ronaldo eða Messi? Eða Zlatan, ég ætla að bæta við hérna þriða. Já, bæta því við. Ég myndi segja... Já, þú veist, það var ekkert, Messi var eiginlega bara tekin út úr þessum leik, bara með einföldum aðferðum. Er svona einföld að stoppa Messi? Nei, þú veist, það var bara farið yfir ákveðin atriði og Heimir og Freysu og fleiri fóru bara mjög áhugaverlega, það var bara mjög áhugaverlega hvernig þið settu þetta fram og þau voru sýna svona einhverja klippur á Messi og það er bara svolítið lenskan í spænsku deildin, alltaf að reyna að ná boltan af mönnum. Menn kom inn sko á fullu strauji að reyna að tækla og hann bara manúvera það einhvern veginn. En þetta var bara spurningum að sem við höfum svo sem gert áður, hann sagði að þetta er ekkert frábrigði því, bara eins og Robben þegar hann kom í hörku standi hennar með Hollandi. Já. Að bara svona standa bara fyrir framan, gefa þið 2 metra á hann og bara hvað ætlar að gera? Já, leifunum með boltan, já. Já, bara leifunum að hafa hann og þú veist, og það bara svona hrúaðist náttúrulega bara fólk undir, sko, þannig að, en það var enginn að reyna að ná boltanum fyrir en sko, tímasendingin var rétt, ekki, já. Þú veist, að jump the gun og fara að reyna að poti í boltan, það var hann farinn, sko. Já. Þannig að, og það virkaði bara mjög vel og þú veist, hann er náttúrulega ekki beint svona out-to-out striker, þannig að, þú veist ekkert beint svona eitthvað hamast í honum allan leiki, hann bara driftar eitthvað og fær bolta einhvers staðar og þú veist að það kemur fyrir að þú lendir í honum en maður bara fylgdi þessum reglum og þetta var bara frekar þægilegt, sko. Ég man ekki eftir að sé hann í svo leik. Nei, hann gerði ekki mikið, sko, en Aguero var hann hins vegar og... Hann skoraði ekki. Jú, hann skoraði, en þú veist þá sá maður bara gæðin í þeim gæja, sko, það var bara eitthvað... boltanum eitthvað að koma með eitthvað skot, já, koma, var ekki, ég man eftir svona og hann tekur bara perfect touch, já. Er á leiðinni aftur á bak og einhvern veginn halla sér aftur á bak, já. Og neglir hann með vinstri, sko, upp í saman, já. Það var bara ekkert sem neitt gat gert í þessu, sko, það var bara, wow, þessi gæði góð, já. En, þú veist, Zlatan er náttúrulega bara svona, hann er bara það stór og sterkur, það er rosa erfitt að eiga við hann, en hinn, þú mátt ekki líta á honum, sko. Ronaldo. Hann bara, þú veist, ef sendingin kemur þá er að mættur á baki að það er bara náttúrulega stekkur bara, þú veist. Já. Hann var nú með pillur og ykkur að næst í leik þegar þið hefur verið að fagna í aðteflinu eins og þið hefur verið heimsvistarar. Fáralegt, sko. Já, fáralegt moment hjá honum, sko, já. Bara í staðinn fyrir að segja bara, já, flott hjá hann á þessu, sko, já, þetta er svo lame, sko. Klárt, já, seinustu 2 spurningarnar eru mjög svipaðar og hún er annars vegar hún er af hverju hatar er Breiðablik frá Kristján Óla og svo í kjölfarið frá Tómasi Þór, hversu sama er þér hvort einhverju hatið
Og við kannski byrjum bara aðeins á því að... Þetta er ekki alveg sama spurninga, svo er Eiríkur aðra með líka sem er mjög góð. Já, en við skulum bara byrja því ávarpa þetta atvik aðeins, þú veist. Já, bara ef við... langa bara kommenta. Ef við kaffar með það bara já. Í fæðingu, þú veist. Í fyrsta lagi, þessi Aberdeen er náttúrulega búið að horfa 15 leiki sem finnstu leiki og bara vettulega búið að skoða alltaf þessi lið. Já, sko, ég bara hef enga þörf fyrir að afsaka þetta. Ef að Breiðablik finnst eins og ég skuldi þeim eitthvað, þá bara mega er alveg að halda það. Já. En ég skulda þeim akkurat ekki neitt. Nei. En ég ber enga tilfinninga til Breiðablik, hvorki hattur mér ást, sko. Og nei. Hérna, og ef að þeir eru að spila á Aberdeen, þá held ég náttúrulega með Aberdeen sem ég spilaði fyrir og sonur minn er fættur í Aberdeen. Já. Og þú veist, ég mun alltaf halda með heim. Er það svona... Það félagslið sem hefur hvað sterkast að taugja til? Já, það var bara, þú veist, að, bara stuðningsmenn voru alltaf bara mjög svona góð við mig og var alltaf fann svona fyrir ást þar og en já, bara ég myndi segja að þetta sé svona Rotherham og Aberdeen og hérna og ég ber alltaf taugja til Malmö líka. Já. Herri, þá komum við að hérna Dómi Snóa sögunni. Já, þetta er saga, Kári er að koma með þessu sögu. Já, já. Dómi Snóa, þeir hafði mikla áhuga að heyra þessu sögu. Hann hefur reyndar ekki hugmynd um það ennþá, sko, en... Ég held að sem er nokkra, sko. Já, já. Já, Dómi Snóa eru náttúrulega með frítt verðmat einu sinni mánuði. Nei, þeir eru bara með 10 sem ári. 10 sem ári? Já, ég tek að komast því the hard way. Það er svoleiðis, já. Já, þá ég... Já. Tveim fær en ég vilja eftir. Hörðu svona að við fá eina góða sögu af Steve Evans. Má bara velja eina, góða. Við hefum getað preppaði fyrir þátt en þú áttu örugglega nokkrar í já, erminni. Já, það er samt sko, ég er búin að segja sömu söguna endalaust sko. Það er ein sem ég get bara ekki sagt publicly sem mun koma út einhvern tíðan sem ég er bara allt að fyndi. Segðu okkur hann eftir þátt. Já, ég get sagt ykkur hann eftir þátt. En hérna, já þú veist, svona hann var, þú veist, þetta var ólíkinda tól, sko. Fyrir fólk sem heim í stofu sem er að pæla, þú veist, hver er þessi maður? Fyrir mig til dæmis, ég þetta var, hann var sölumaður bara, hann var að selja einhvern anskota, ég veit ekki, bjórsölumaður, hefði ég það. Og var með einhvern smá feril í fótbolta en gat ekki mikið. Og fer svo í eitthvað management og byrja bara alveg neðst, en byrja bara að fara upp með lið enda laust. Já. Og ég bara, þegar hann tekur við Rotherham, þá var hann búinn að fá sko 8 promotion á sko 10 árum eða eitthvað, þetta er bara eitthvað fáralegt, en úr sko einhverjum non-league sanna. Og hann tekur við og kemur hún vel fyrir fyrst sko, fyndin, gæ, sko. En svona, bara á fyrstu æfingu bara, og já, ok, hann er bara svona, skilur við. Og þá var hann, lét hann alltaf okkur, þess að, hver einasta æfing byrjaði á 4x4 mínútur bara í hringi sko. Það var uppbytun og bara fyrsta lapp eða þetta fyrstu 4 mínútur voru bara svona jogg svo var þetta komið aðeins raðar svo þriðji er bara skilur þú ert bara legging it fjórði er sprettur í 4 mínútur það er alltaf að gasa sko. Og hann byrja bara og þetta er fyrsta æfingin og hann stendur í miðjunni, þetta er svona tveir velli hlið og bara hlaupi í hringin í kringu það alltaf skilur og hann stendur í miðjunni, fylgist með hópnum og öskrar eins hátt og hann getur no gaps eða engin bil á milli manna. Já. Þannig að áttum allir að vera í kremjögnin í hóp að hlaupa veist, og þá vaknaði maður bara já ok og bara öskrandi en síðan skilur við síðan bara menn er að gera mistök bara ape og þú veist hann kunni bara eina leið og það var bara ape shitta alltaf og ef að veist, eitthvað fór úrskis þá fann hann einhvern í liðin til að kenna publicly já þú veist við hefði munið hann að leika Kári eða skalla hann bolti í burt og þetta var bara svona sko. Og þú veist og þú byggir upp svona tolerance fyrir og þú bara svona og þú veist, þú hætti að taka þetta alvarlega og það er einu leikmenn sem lifðu þetta voru þeir sem meikuðu þetta og þetta hafði engin áhrif á sko. Og þannig byggði hann upp lið og sem það var alltaf bara að spáa hvort hann væri að testa menn bara með þessari geðviki út að þetta meika ekkert sem sko. Það var bara, þú áttum geggjaðan leik
kannski fyrráleik en vorum eitt núl undir bara, þú veist, einhver tók hann og neldi honum í saman þá var bara allt vitlust bara, hann var bara geðbilaður í hálfleik en vorum ömulegir og vorum einhver hluta vegna yfir þá var bara allt frábært Já. Og þú veist, það var bara það voru nokkur það var, þú mátti spila boltan sko, svo lengi sem boltin tapast því Já. En hann var bara þú neglir hann bara hérna upp í channelin í hvern einarskipt sem að fara það var bara taktikinn og svo bara spilum við það og þú veist að hann var svo en ekki alltaf með eitthvað kúrega big feitur sko át ekkert nema club biscuits þú veist diet en það sem við varum alltaf að býða eftir að hann myndi deyja bara þú veist að bara hérna ja, í glifunum lækni liðsins tók hann í eitthvað svona medical og bara heyrði hann er bara fíl hraustur það er ekkert að mann kólestróli ekki neitt þú veist hérna blóðþrýstingurinn toppstandi hann er bara fílhraustur en sko spik feitur og bara eldröður í framan svo var hann og latur sko hann var með vask í, á skrifstofunni sinni og þetta var svona gamalt eitthvað klubbhús, golfklubbhús og hérna og það leiðslurnar það var búið að greinlega byggja bara búningsklefa hana leiðslurnar úr vaskinum á skrifstofunni hans lágu inn í sturtu hjá okkur bara gegnum vegginn beint út í sturtuna okay. og bara svona lag skilur inn í sturtuna sem síðan lag í niðurfalli já, já. Og á hverjum einasta mótni komum við inn og þá var svona gömul hlandla þá megin bara í vaskin alltaf í lok vinnudag vissi ekki hvert þess að leiðslu lá en hann ekki að koma hann inn og bara og það netti ekki að fara út á klósettið sem var hinum með Ergur er algjör hefði skóku um það Tómar Það er mjög gott En maður er áhverjóngri Já, gerði það Það er ekki tekið á hann Og hefur verið manager Leeds United Það er bara svona Já, það er bara staðan sko Tóku því heima eftir og Já Þá er það spurning í búið PT Hefur áhugað því að taka því sem yfir maður knartspurnum álega hvað að sýta þegar fellinu með lokið? Já, ég er nú alveg veiður að það opinberlega, ég er mikið náma að því. Já. Er þetta sent season 1 með Vík? Ég held það, já. Ertu búin ákveða hvernig þarf að taka loka á hverju? Já, ég er nú eiginlega búin að taka hana, sko. Þetta er bara eiginlega að fara að koma gott. Myndi svo. Er það út af bodyinu eða nennur segjulegt, eða þú veist? Nei, það er, þú veist, mér finnst það gaman, en alltaf er gaman. En hérna, þetta tekur bara rosalegan tíma og úst, það er allar helgar og þetta er náttúrulega bara orðið eins árs tímabil sko Já. Getur aldrei gert neitt og það, þú veist ég gæti alveg þjösna mér út eitt tímabil viðbútt en ég er bara að bíða eftir að meiðast eitthvað illa, þú veist hvernig sem er og bera þess ekki bætur og ég er ekkert eitthvað frábær í skrokknum sko þannig að En þá verður þú að grípa hann að bóta lofti og ef þetta sem seasonið Ég ætla að vona að þetta ekki fann að spila það senasta landsleik Nei, svo veit ég ekkert um það Það er bara undir þegar, þú veist, ég hef alltaf sagt það ef að kallið kemur og þá hérna, þá mæti ég þannig að ég get ekki að fara á bak orða mín að kemra því Og enda líklega fjæraslaus í landsleik Sjáum til með það, það er, nei, Arna verður náttúrulega ákveða það Já Þannig að ég Myndi sá stóri hafa einhver áhrif á Íslandsmeistara titillinn, hafa einhver áhrif á þessu ákvörðum? Þá er það náttúrulega bara ennþá sætara að hætta sko Já, tóknum bara Já, og svona planið ef maður er að fengja að teikna þetta upp svona fullkomlega en sjáum til Já, algjörða Sorry, ég verð að gripa hann bara þátti Já, endilega Þarna, ég spurði Arnar að þessu og er áhugað að sjá hvað þú segir Þið voru náttúrulega ömulegir í fyrra Já Hver er munurinn á Víkingsliðinu í fyrra og núna spyrjalega séð og leikmannhópinu bara svipar þannig Já, já, ég meina sko við náttúrulega við fáum einn þroskaðan leikmann og hérna inn í liðið sem er Pablo já. Og hann gerir og, veist, og Júli er frábær leikmaður en hann þurfti að taka fullmikla ábyrgð fyrir á miðsvæðinu fyrir svona ungan leikmann Já. Og festi svolítið í transition og var bara veist, að reyna að slökku eldu út um alla völl Já. Og það hann er þannig leikmaður sem tekur ábyrgð á sínum gjörðum og gerir hlutina vel en núna er hann bara komið með Pablo hlýna á sig sem tekur fulla ábyrgð á
bæði sjálfu sér og því sem er í gangi í kringum hann. Þannig að nú eru bara komnir með svolítið solid spine í liðinu og svo eru menn alltaf að bæta sig og veist, allir Barkar er bara búin að vera frábær og fá hann Kalla sem er mjög góður. Og hérna Nikolai. Og Nikolai náttúrulega skorar eins og vindur. Óður, já. Þannig að og þú veist það er hægt að nefna og Dóri náttúrulega byrjaði tímabili frábærlega, lendi svo í smá meðslum. Já. Og vonandi fyrir hann að detta inn líka. En er eitthvað varandi svona taktík, er eitthvað sem Arnar einhver áherslubreytingar eða? Já, þú veist áherslurnar eru náttúrulega meira og minna þær sömu en þú veist við erum byrja samt að svona, þú veist, reyna að klára leiki, við erum ekki að taka sömu áættu í uppspili og þetta er svona að við erum búin að tala mikið game management og þú veist, það eru moment í leikjum þar sem hinir eru bara með bolta, það er óumflýjanlegt. Þú veist, liðin er, það er ekki það mikill munur á liðunum að við getum bara ætlast til þess að halda boltanum bara í 90 mínútur. Já. Þeir munur fá spell í leikjum, þetta snýst bara um að minka það spell niður í 5 mínútur í staðinn fyrir korter sko, í einu og þá er bara oft skilur tilgangur náð að leggja staðins niður og bara regroup ekki, úst, þetta var svolítið gung-ho bara eldi pressa í fyrra pressan byrjaði hérna þegar það spila yfir, hún hélt bara áfram á hlíðar og varnarlíðan hélt hér og pressan hélt áfram til hlíðar sko, í staðinn fyrir að bara niður, byrja svo aftur og þú veist, það er bara búið að tækla ýmislegt sem fór úrskeiðis. En þráttur af þig þá er þetta ennþá óþroska lið. Já, já, og ég meina, þú veist, ég gleyma að minnast þá á Kristall, þú veist, frábær. Já. Og ég meina, þú veist, hann er 19 ára, sko, þetta er bara, getur verið þú getur strákur minni, sko, já, já, auðvitað. Þannig að, og, þú veist, þeir eru, þannig að, hérna, já, já, og já. Þú veist, við gerum alltaf mistök eins og í síðasta leik, ég meina, þú veist, það er ekkert að bleima þessa stráka þó maður sé pirraður in the moment þá verður maður líka eins að, heyrðu, þeir eru 19 ára, sko. Já. Við erum ekki ætla að stila að þeir séu bara fully grown, já. Vita allt, er ekki meina, þú veist, know-howið, skilur ég að vinna leiki á þessu leveli, þú veist, stundum þarftu bara, þú veist, að læra það. Já. Og þú veist, og það er ekkert við þá að sakast um það, það er bara name of the game, þetta kemur allt. Mér langar líka að spurja þig að því að þetta er mjög hlaðin spurning en hún er snýra því bara hversu miklu máli það skiptir eins og þú talaðir til dæmis með Steve, hann var öskamin áfram og menn samaði svolítið í því að fíla hann ekki og það hérna, ítt ykkur aðeins saman með landsliðið þegar við erum mjög þettur og bara maður sér hvað eru miklu vinir út af vellinum sem og innan vellinum. Í fyrsta lagi hvernig er hérna Er þið kannski orðið meiri líka bara þéttari hópur saman Víkingsliði gela meira í ár og hversu máli skiptir það líka bara fyrir lið til þess að standa sig á vellinum hvað er þéttur hópurinn? Það skiptir hellingsmáli, þú veist þegar það kemur svona kamrateri í lið þá er náttúrulega getur allt gerst sko og það hérna það er náttúrulega roðir að maður þannig veist, og hérna en á sama skapi voru allir að gera það fyrir sjálfa sig til þess að hugsanlega koma spurt eins og sá allir eftir að fari út að þú lítur öxl þá var þetta skemmtilegasti tíminn sko. Ja. Það er alltaf sammála með það í þessu lið, þeir eru bara fyrir þettir og... Já, í Víking er það, já, mér finnst þetta rosa skemmtileg blanda og, veist, og þetta er ekkert bara eitthvað ég og Sölvi út í hotni að ræða hérna heimsmálin, við erum bara fíblast með þeim og, veist, og ég er mjög gaman af þessum strákum og þykir bara mjög væntu og þetta líka þegar maður kemur heim og þú kemur í Víking þá liðið sem maður þykir væntu maður langar svo mikið að gangi eða þú veist að Víking gangi vel og svo breytist þau yfir það líka maður langar bara svo innilega þessum strákum gangi vel. Já. Bara ekki bara á Víking heldur þegar maður kynnast þeim að veist, í framhaldinu. En er erfitt sko, Arnar Gullus kom til að góðum daginn og stóð sér frábærlega. Er erfitt fyrir því að vera með, ég ætla ekki að segja þessi, á svipuðum aldrei, en þú veist, erfitt að vera með þjálfara sem er kannski bara svona, ég ætla bara að segja, þú veist, svona, ekki kannski alveg að sömu kynslu, en þú veist, þetta er svona, þú veist, svona, þá er ég aftur að það kannski Arnar Gunnlaugs, Arnar Þór Viðarsson, þennan nýja skóla á þjálfurum, finnst þér erfitt að meðtaka, þú veist, nýbúið með Steve Evans og Lars Lagerbäck skólan? Nei, ég, þú veist,
Ég er ekkert með neitt svona eitthvað problem með authority, sko. Ég átta mig fullkomlega á því að hann er the boss og já. En þú veist, ég reyna, þú veist, ef mér finnst eitthvað betumætti fara þá viðra ég þær skoðanir við Arnar og er alveg ófemið við það, þannig að það er ekkert oft sem það hafi komið upp, sko, en ég bara segi mér að skoðan á hlutunum og það er bara gert í róliðhetunum, sko. Ok, þú er búin að tala með langar yfirmaður, eða þú er áhuga að vera yfirmaður eitthvað sem er málega þjálfun, eða það er eitthvað verið þig? Þú hefði alltaf getað nett sjálfa þarna í spurningun á það. Já, en þú veist að þú ert bara komin aftur í sama, þetta er bara, þú ert bara frá. Já, þetta er bara heilt, þetta er bara, já. Öll kvöld, þú veist að þetta er, já, mann langar svolítið að prófa að lifa ellulífi, svona já. Eins og flestir þekkja, sko. Já. Sjá hvernig það er þetta. Talandi ellulíf, því þú talar steypuna, sko, ertu eitthvað farin að undirbúa? Ertu með einhverjar fjárfestingar í gangi, eitthvað sem við langar að elta núna? Já, ég er alveg með nokkuð járn í eldinum. Mm-hmm. Bara svona, þú veist. Þannig því mér ekkert leiðast þegar skotum fara eldina? Nei, það er alltaf nóg að gera maður. Já. Í einhverju. Mér langar að gefa að káfa smá sjá, sko, er að þú mettaði með atvinnumannfrællina ekki? Jú. Já, út enn að fá þess að gera það. Já, ég var að skila síðustu ritgerðinni hérna í Masters dæminu. Vel gert. Bara núna á fimmtudaginn. Master í lýsingfræði. Já. Vel gert. Það og um hvað var hún? Það er confidential. Það er confidential? Vá. Wow. Það er bara svo leis. Já, ok, ekki. Komið að, lokum ég á fyrir kvöld. Og Kári Árnason, við þökkum við kærlega fyrir komuna. Já. Það er kærlega fyrir okkur. Það eru loka spurning. Já. Hvað er mikilvægt í lífinu? Ekki bara að vera hamingjusamur og ánægður. Segðu það, takk við þökkum, Dómastöða, Mótíf, AHA, Payday, Kreifli, Fitnessport. Hjartanlega fyrir samstarfið og Kára Árnasyni að sjálfsögðu, sjáumst að vikuliðinni.